Tu sate ambo lah. Tu bila Lah ambo. sungguh pun datuk berdua saja nanti mbau pado kotu iko kini ambo mendatangkan sombah. Adapun sombah nang kade pasombakan pado kotu iko kini mulonyo ambo kamaramba tu dan baringin jatuh batimpo ni lapasi badarai-darai daun capu ambo mereka. Mulonyo ambo kamanyomba tu bukan do ambo cedik pandai kato pusaku ambo sampaikan. Sajajak korong diramba ramila pasa balai gurun kok tadorong ambo manyombah sakali gawa badi buat tu. Ampun kadatu ba andiko ampun karajo badaulat ampun kasutan bakal mulian. Sakali imbon tibo sapatarun yang nanalu sombah tatunggang tibo di datu pengana batin di narape tumbuh sarupu iku kini. Dek serak serun andai hakikat tujuan kato bari balobeh nama ngopung julian alur nama coklat. Sakalo sidang dalam adat nenek mama je ibu bapa cedik pandai samo taimbau nantalili di tiang tua nantalingkuang di tiang panjang ancau di dirui nan sasimbuh basa di serai ambon pagi dalam imbon nambah samu sombah di datuk ditibukan. Adapun sombah nang kadi pasombakan pado kotu iko kini mujo tatulak kabulakang malang taronggo kehadapan sakit na indak bau kotu domam na indak bakutiko mati na indak bajanji. Tagak de Allah mengorakkan saratu untung menjata konti lah tumbuh sakit jodoh memendiangku nam biasa di kita nan dipakai di adat sakit lai ba minta nubik domam lai bacagin 10 tahun namun bak tolanya kini ube indak manggo namun tawa ndak maningin bak sintano ikata rahim nalabi hitungan nisab nala sampai tali rahim nala putih badiri hadis di situ sa'il katul mauti tiuk-tiuk nambah nyawa manangguang sakit mati. Yolah tak dulu beliau pulang ke tompek nak kita. Namun mbak tolanya kita tantang di mandiangku meminta kita kepada Allah menjunjung kepada Nabi berkat doa zikir taklid Fatihah nak kita baca kita hadian ke beliau. Kok angit kita minta kanan sajuk kok sampai kita minta kanan lapang. Di sarugo je lah beliau pun. Tambahan daripada itu, tantang orang tua-tua nala dulu di siko nama nyancang, nama ngaluang, nama noko. Begitu pula landaknya. Kok angit kita minta pula kanan sajuk, kok sampai kita minta pula kanan lapang. Namun mbak tolanya kini, nak tasangkuit kanan tinggi. Nak tasan doa kanan godang. Nak sampai niat kamu koswik. Dua ayo baca dek tampu. Sekian saja kau sapu. Lah sampai dek Datuk. Sampai. Kato nan datang dari Datuk Somban sampai bakit kami nan kajadi dari saponyo pihak yukatu iko kini. Gorak jogori dari Allah kita nan datang dari Nabi Somban nan datang dari Datuk salam nan sampai bakit kami. Kalau disimak bunyi nyorun yang nan bak calempong lama bunyi nan bak agung dipatingkahkan sonang labona dalam hati sunyi di dalam hidup. Aluran Somba salam Datuk nan talimpah ke bakit kami tu. Diteliak di konang-konang di rote jobo dialui diaga di tiap panjang lalu ke batang nak menisi sibu di pucuk nak marote tapi semantang pun baik. Ambu kato tibu langkah selangkah run yang sampai alam pengantongan. Basuli menanai budi dalam rumi kilik ibu senjang babalik kanambona nak jansa suwo nambah itu. Elok dituri ketua adat rancak digonggam katobona adat malin saugamo adat pengudu saandiko adat namanya salim bagi. Nak satali sajinjangan nak saiki sabarunggong samantaro bona diukuah menanti datuk sakutiko. Lah sampai di datuk. Sampai tu. Kato nan datang dari datuk sombahan sampai ke Bukit Ambo itulah kato sahabat. Namun mbak tolanya kini itu lah kambang bunga malati di balik bunga telipu. Kami pakai sifat menanti agak sugiro malah itu. Lah sampai dek Datuk. Sampai. Kato nan datang dari Datuk Somban sampai bakit kami iolah kato sabananyo. Kami pakai sifat manti agak sugiro malah Datuk. Kamu apa itu kato Datuk? Bana tu. Rumah gadang di Bukit Tinggi atau ijuk sandinya batu. Asal nama Datuk menanti basugiro malah kami tentang itu. Datuk angka bilang Lain bu. sungguh pun Datuk surang sajun nantai mau dek curiang bari dahulu diawah katonan sapata sambah tibu dialik jamu nan datang dari pihak sepangka. Wopola samo kita liek bunyilah samo kedengaran pihak di kita nambah samo. Adat gayung biasa basambui adat gondang biasa batingkah tibu di gayung kama nyambui tibu di gondang kama ningkah tibu di kato kama munisi. Iyo nak dari Datuk terabitnya. Itu saja sepuluh. Lah sampai Datuk. Sampai tak? Katonan datang dari Datuk
dari pangkal sampai ke ujung seketik tidak kebatimbang boni buat padi dan setangkai pono buat bulan sampai balik. Namun buat atur leki ni, dia elok poket sayo dek tua bona sauko maka toko nak sesuai maka menjadi. Tiba digayung iyo ka basambut, tiba digondang ka melingkar. Ko anyut lai datuk penting, hilang lai ko kari. Lebih itu saja ko support. Terlalu sedih. Datuk Sindo. Ambo tak? Sungguh pun adapun nan taulak kato kita tadi tuk talalai kami sebab bayo sebab bala mengaturkan dek mencari bulik dan sagolek mencari picak dan salayang ko bulik dah mau digolek dan picak pun mau dilayangkan pihak tu ko tu ko kini. Ramo-ramo si kumbang janti ko ti enda pulang pakudo. Adat somba baganti-ganti kini dah tibu di kiran lambo. Anta ko sapik tu anta ko cibodak ramo-ramo lama raup masuk kambui. Anta ko dapik anta ko indak tu kaji ko lalamu indak usabui. Sombambu nan sapatah kalimat kalam nan sabuat tasabut datuk tempo tu angku Imam Khatib Bilal Maulana dalamannya kasih kami. Lebih dahulu kami harap, lebih dahulu kami pinta tu angku ko banyak ang kiramat. Ayahnya janiah sayak nyolandai kato suci pinta maka buah tempat banyak ke banazar. Datuk andiko basa batua dijujung bagi mangkuto direnai bagi gumbalo maukun adiah bakato bona nan kato yo ba itu namun ba ato lekini manuri kato datuk yo lumbang sudah tadialah sudah jawajak masukkan padi untung sudah toko dialah sudah itu nan utang menopat di pihak kediri manjang ko dek kami si pun pokok malang tarunggo kehadapan muju atau lak kabulakang sakit nan indak bau kotu mati nan indak perjanjian. La tumbuh saja sakit yo damam. Nan biasa pada adat. Nan dipakai pada sorak. Sakit ko lai diminta nubek. Damam ni di dalam tawa. Dia sakit tak sanang. Limbagu damam tak tawa. Bak pitua tu angku jua. Takdir upil azali. La yubdil upil abadi. Kalau tako dia paduasa. Tak berubah salamono. Langkah nala panjang. Permintaan nala singkit. Ajarula nala sampai. Ukun Allah nala tibu. Bak sintanui kat tantali rahim nala putih. Bekal hayat nala sampai. Bilangan nisab nala tibu. La tada ulu pada kita. Menjalang tompet yang kekal. Sebab pulang keramat Allah. Undang-undang yang sama kita pakai. Lawi korang kuantan tonang. Raja mati Palembang olah. Namun adat dipakai juga. Nan ukatu tumbuh di Islam tu. Mati kalau adat mapakai. Olah ditiupkan air. Ada tang bulan yang kini itu nutut tali. Kami itu benar kata Datuk. Benar. Namun ba'atun leki ni. Na orang Padang merantang banang dirantang bulia di perampik biar di patigu. Jikut dirantang namanya panjang tu. Ikut dikumpah anaknya singkit sukiro ke pagono. Namun ba'atun leki ni dibalik daripada itu. Hadis jo dalil lababuni. Kata firman pada kita. Wa'ati Allah wa'ati Rasul. Baik itu di dalam rukun iman. Fa'alul lil mayurid. Tuhan babuik sekondaknya. Iza mala adama in khoto'ah amaluhu. Apabila mati anak Adam. Putih sekalian amalnya. Illa ati tiga para karu. Nan pertama anak dan salih. Nan kedua sedekah jariah. Nan ketiga amalan nan bermanfaat. Nan bak kata syariat nan pakai tu salah tu hakikat dia amalan. Tidak putih dari rahmat. Boleh kurnia petangnya pagi. Tetap juga selamat. Namun bak atoy lagi ni. Menurut kata dia tu juga. Pihak ke diri manjang ko. Kok sompi kita mintaan ke lapangan. Kok angit kita mintaan ke nyingin. Kok seso kita mintaan. Di tompen ada Allah SWT. Di tompen yang saya lihat lah. Serugulah naknya. Namun bak atoy lagi ni. Nak tak sangkut kanan tinggi. Nak tahu tak kena ngodang, nak tahu di dengan satu dua baca dia tu angku kami mamin sesama kami tu benar kata Datuk. Benar. Namun ba itu leki ni tu sementara biduk kami dayung menanti juga Datuk seketika. Nah.